Hola, este es un video de Chicken Hunt. Lo primero es que vamos a jugar una partida en este video. No soy tan bueno, estoy jugando esto. No me hizo nada de daño. Es como matar al siren. No, yo me olvidé de tirarme. Era con esta. Esto le invoca un hacker. Esto le invoca un hacker. Sí, de real. Estamos aquí otra vez matando a los demás. Porque creen que no tengo esa arma. Yo tengo todas las armas. Solo los que pusieron atención pudieron ver que yo tenía mucho dinero. Abandonamos la partida. Hay un hacker aquí supuestamente. Y hacer una... Bueno, ya seguimos aquí. Ya me voy a equipar esta arma. No sé por qué. Esta no me la voy a equipar. Esta arma, la que me voy a equipar yo. No quiere matar con esa. A ver si quiere la versión de esa arma más avanzada. Bueno. Sí. Y sabe que estoy haciendo una grabación. Vamos a una partida para que nos metamos. Voy a hacer pausa. Estamos metiendo algo y hacer una comentación. Seguimos aquí. Comentar algo. Bueno, como ven, como escucharon, les comenté algo. No sé qué están haciendo. Bonito. Amigos, bueno, me dijeron que están jugando Among Us. Yo les dije que estoy haciendo la grabación. Voy a ir a cámaras. No va allí. Es la que escucho ahorita. Okay, ya me dijeron que es Among Us. Bueno, creo que no confío mucho en los demás. No. Ya. Ya sé cuál. ¿Quién es el impostor? Me voy a enterar. Ya sé quién es el impostor. Ustedes no vieron. Nadie sabe que estoy aquí. Es el Titán Cameraman.
Titán cameraman. Sí, sí, él me persiguió, me intentó matar. Por favor, dime que no está acá. No, oh, sí me vio. ¡No! ¡No! Me mataron. ¡No! What the fuck? No. No. Me mató. Mejor voy a subir. Exploté la bomba. Bien, pone. Me tiro acá. Acá no vas a ver que estoy yo. Está así. No. ¡Esta madre hombre! ¡Yo me caigo! No. Perdóname, pero estaba jugando Among Us. Sí, en este juego. ¿Cuál maldición? ¿Cuál? Es que me mató. Y usted, es que yo estaba arriba. ¿Y luego? Pues estaba huyendo y por accidente se me salió. Porque supuestamente me iba a matar. Lo siento, chicos. Tengo una hermana. ¿Una hermana? ¿Por qué dices tú? Amigos, déjala caer. Amiguitos, todavía no sé quién es el impostor. Pero me voy a ir a cámaras. El lugar más poderoso. Así te dije callar. Ok, amiguitos. Creo que voy a morir. No sé. Me quiero encerrar. Pero no sé cómo. Tengo que destruir esta parte un poquito. Espero que no se enteren. Y ahora mejor ya no hago nada. Así. Ahora sí, hacer un video. Ya están arreglando la nave. Se rompió. Alguien rompió la nave. No, cámaras. Él rompió la nave. ¿Cuántos somos? No. Me quedo conmigo y no me hace nada. Salte encima de él, amigos. No. ¡Que me cansa! ¡No! Pues es la técnica. Sí. Subiré. Acá. Según que este portal te llevará al váter. Ok, solo salgo del váter. Dios mío, calma. Arregle esto. ¿Y ese cristal? Eso significa que... ¡Ya! ¡Por fin de mucho tiempo! Bueno, intentemos reparar la nave.
Está más abajo, ¿verdad? Es este. Este es esto, ¿no? Cuando... ¿Estás cargando? ¿Sí cargó? Sí. Pero... bueno, ya reparamos. Es este, BR está destruyendo la nave. Yo solo la estoy arreglando. Haremos una pausa.